Pasahatonnami ma ulaonnami. Siala ni amang pande nami, diparsangapi hami do. Asa alualuhon damang ma tu Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Debata Anak dohot Anakna Tondi Porbadia. Asa badia jala uli hami mangulahon ulaonnami di partingkian on. Alualuhon damang ma tu Debata Sitolu Sada. Horas. Mauliate ma amang pande nami, nunga dialualuhon ho be tu Debata Sitolu Sada. Nuaeng pe amang asa alualuhon damang ma tu Boraspati panggomgom ni huta on, sipungka huta talun, sipungka huta bagion, di na marulaon hami sadari on. Asa anggiat marhite alualu nami, i ma marhite tu Boraspati ni huta on, jumpang songon hata ni situatua na mandokkon: Asa silamlam inna uruk-uruk, silamlam aek Toba, tubu Raja Simanihuruk, jonok do i tu parbaba. Di na marulaon ma hami sadari on tu suhut marga Simanihuruk, asa anggiat mamora ma hami saluhutna, horas ma boru nang bere ibeberena. Antong amang pande nami, alualuhon damang ma tu Boraspati ni huta bagian, ompu nami marga Girsang. Horas. Mauliate ma amang pande nami, nunga dipasahat ho alualu nami, i ma tu Boraspati ni huta on. Nuaeng pe amang asa alualuhon damang ma tu amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, asa alualuhon damang ma tu situan na torop. Horas. Mauliate ma amang, nunga dipasahat ho be saluhutna alualu nami. Siala ni amang pande nami na malo. Asa Sianjur inna mula-mula, Sianjur inna mula tompa. Parsarsaran ni na marlundu, parserahan ni jolma. Paraek Sipitu Paradian, paraek Sipitu Pansuran. Bage bona pasogitna jala durung-durung ma peleanna. Mulani Amanta na martua Debata, hot do antong hamu di bagas tangiang nami, dipaborhat hami do hot antong hamu di bagas tangiang nami saluhutna hami, i ma raja ni hula-hulamuna Simanihuruk on. Asa anggiat tu joloan ni ari on jumpang songon pandok ni na tua-tua, asa dalanku Sidingkalang inna lurusanna hu Tigalingga. Horas ma antong hamu amangboru nami pardalan-dalan, mangomo ma namboru nami partiga-tiga. Asa sinur ma antong pinahan di bara, gabe ma na niula. Sai dao ma antong sian hamu angka mara, tubu ma antong hamu angka silas ni roha. Horas ma antong hamu na tading di huta, horas na tinggal di kota. Siala ni amangboru, gokan nami ma marhite hata pasu-pasu, asa habang ma inna lali i tao ni Silalahi. Tu joloan ni ari on di hamu saluhutna raja ni pamoruon nami, sai sabulan ma hamu marsari, 10 taon ma hamu mangalangi. Jadi dison amangboru namboru, adong do dipatupa hita, hamu do nian na patupahon on, na rap patupahon, na rap paulihon do hita. Jadi on ma boan ni inanta on, na parjolo pasahat ma on ma parjabaran di hamu saluhutna boru. Ompung Mikael pasahat. On ma bere ibebere, pasahat tu mangkela parsungkun. Iya. Ia manang sampe boi sarupa do. Jadi songon i ma angka amangboru, molo tung songon i pe angka boan ni inanta on na boi dipasahat hami maradophon hamu raja ni pamoruon nami, asa dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandokkon, asa tompak ni siambalo ma inna parasaran ni leang-leang. Horas ma antong hamu saluhutna raja ni pamoruon nami na manjalo, tung ganda na tung singkopna ma di hami hula-hulamuna na mangalean. Sidok boti ma amangboru, boha amangboru. Hasahatan nai ma, gabe ma jala horas. Antong amang pande musik nami, asa sahat di na uli sahat di na denggan di hami na marhula boru, i ma suhut Simanihuruk on rap dohot raja ni pamoruon nami. Tinahu ma tio di.